Здравствуйте! Давайте мы сегодня изучим несколько новых слов. Итак, бысаҡ – нож, бысаҡ. Сәнске – вилка, сәнске. Ҡалаҡ – ложка, ҡалаҡ. Балҡалаҡ – чайная ложка, балҡалаҡ. Таба – сковорода, таба. Сынаяҡ – чашка, либо блюдце, сынаяҡ. Өлгө, пример. Үткер бысаҡ. Острый нож. Ҡулланыу өсөн һүҙҙәр. Һүҙҙәр, һүҙ – это слово, һүҙҙәр – слова, өсөн – для, ҡулланырға – пользоваться. Слова для пользования. Ҡулланыу өсөн һүҙҙәр. Үткер – острый. Тимер – железный. Таҙа – чистый. Эҫе – горячий. Еңел – легкий.